Ndabahaye ikaze muri aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nga mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Ngo uyu Murundi wa mbere ukoreye amateka mu gihugu kibanye cy'u Rwanda. Ni nyuma y'uko nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Rwanda His Excellency Paul Kagame nawe ahejeje kwibonekeza mu bikorwa bitandukanye. Reka rero nsubire ndabakengurukiye cyane kandi ndabaha ikaze kuri mwese tugiye kubana muri aya makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Uyu Murundi mu Kinyarwanda baravuga ati ndagukuriye ubwatsi. Gushika ubu ngubu uyu Murundi iyo bagize ivyo agabirwa. Nyuma yo kuvugana na His Excellency Paul Kagame umukuru w'igihugu kibanye cy'u Rwanda, hari n'ibindi bibazo bitandukanye nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yabandanije asubiza. Ni nyuma y'uko vyari ibibazo vyari biremereye cyane. Igihugu cy'u Burundi coba kigira gihabwe iteka. Gusa ndabibutse yuko ivyo turiko turakora ari ibintu bikomeye cyane. Gusa hamwe turafise abantu bari nk'akarorero batanga akarorero ku bandi banyagihugu. Reka tubanze twumvirize kandi dukurikirane ibi birori vyari bikomeye cyane nyene icubahiro umukuru w'igihugu cy'u Rwanda nyuma y'uko yari ariko aragirana n'ibiganiro n'abarundi baturuka nga mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Mbaye ikaze muri aya makuru akomeye cyane nihezere ko waje gupyonda ijambo sabone kuri wowe utarabikora akaniko kari ryo ndagusoma nuko musi iyi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracabona urakazujya no nyine pyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Hari umuntu hari yagumye ndareba yambaye ni bendera ni iryahe ni ry'u Burundi ni he yagumye abaza mu muhe twumva byose ariko twumvikane ariko ntututware muri politike z'i Burundi Tu pourrais aussi faire bref, s'il te plaît, en te remerciant. Le micro, s'il vous plaît. Le micro ne fonctionne pas. Allô? Voilà. Murakoze jewe nitwa Adrien Rugambarara mba muri Hollande. Hanyuma cyatumye mpaguruka nashaka kubashimira ko jewe n'umugenzi w'abarundi mubonye n'inyambaro nyambaye murabona ko ngunda abanyarwanda cyane. Nashaka gushimira umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kubona yarashoboye kwakira impunzi z'abarundi kandi agashobora no kubafasha abakiri bato bakaja mu mashure kandi tusaba yuko mufasha n'abandi kuko ni Burundi bw'ejo. Hanyuma mu mico y'iwacu turatanga inka mugabo uko nk'impunzi mu gihe mu Burundi wacu hazaboneka amahoro nzobatwara i Burundi ndabaha inyana. Iyo nyana nayise nkoye ubwatsi. Hanyuma nashaka kubashimira bivuye ku mutima ku bwitonzi mugira muravye abantu bo mu gihugu mubana hafi mu Burundi bagenda ku mipaka bagakoronga ngo bazobamese. Mwarashoboye kwihangana turabibashimiye cyane. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mbaje kubasuhuza. Nge nitwa Mukandori Marie Claire nkaba ndi mu diaspora wa hano mu Bubiligi. Ndabizi neza ko ngewe ibintu byanjye ni ikibazo si igisubizo, ariko mu makanya nkivuge kuko maze imyaka 14 icyo kibazo ngifite cyarabuze umuntu n'umwe wagikemura. Ndiho ndubaka mu Kagarama Kicukiro, nkaba mfite umuturanyi wanjye witwa Gatete Policarpe wambujije amahoro, ndubaka agasenya imyobo y'imisarana akayizana iwanjye nkariha amatike nkagaruka nta n'umwe ugikemuye. Nagerageje gusaba meya. Ikibazo ubwo nacyumvise ariko reka mbaze kugira ngo twihute. Hari uwo waba wakigejejeho? Abameya bo Meya William yarakizi ntacyo yakemuye. Nande wundi? Jire Ndamage ntacyo yakemuye. Okay. Nageze kubafunga. Warabibabwiye
bose dosiye yanjye barayifite nageze ku muvunyi witwa Clement ntacyo barakemura ejo bundi yambujije gushinga amaborune yurirwa yubaka imisarani mu isambu ryanjye. Okay, reka nkwereke uko twagikemura. Ujya uza mu Rwanda uzagaruka ryari? Mu kw'icyenda. Okay. Ndashaka kugishinga abantu bari hano. Hari abantu bashinzwe. Nugaruka. Twumva umukuru w'igihugu, twumva. Narebaga na minisitiri w'ubutabera hano ariko ntabwo biragera mu butabera, reka tubanze minisitiri ushinzwe ibikorwa remezo nuza uzamubone aguhe umwanya hanyuma tuzabikurikiranira ku buryo bwari bwose. murakoze kugira ngo gahunda ikomeze neza. Hari umubyeyi hano nyakubahwa perezida wa repubulika yari yavuze nawe mumuhe mikoro abashe kutugezaho igitekerezo cyangwa ikibazo ari imbere hano. Mureke tumwumve. Ndabasabye tumwubahe tumwumve muvuge izina ryanyu kugira ngo dushobore gufata abantu benshi nk'uko bababwiye hino amagambo bajye ku ngingo. Donc vous allez être bref comme j'ai pu vous dire de manière structurée. Muraho. My name is Hawadem. I'm 33. I'm from Mali and I'm definitely a friend of Rwanda. His Excellency, I have two simple questions, but before I'd like to give a testimony about what I call my Rwandan adventure, and I will express myself in French, and it will be very brief. J'ai voulu m'exprimer ici aujourd'hui parce que ma première rencontre avec le Rwanda, ça a été à Londres en 2013, lors du Rwanda Day. Donc je voulais vous dire que le Rwanda Day, indépendamment d'un espace de rencontre entre les Rwandais et leurs dirigeants, est aussi un espace d'inspiration pour nous en tant que jeunes Africains. Depuis 2013, j'ai rencontré beaucoup de jeunes Rwandais. Je suis allée 2 fois au Rwanda. La première fois, c'est après avoir entendu le président Kagame parler de son pays avec autant d'engagement, d'amour et d'envie. Et en sortant de la salle, j'avais pris ma décision. C'était en mai et en octobre, j'étais à Kigali. Après ça, je me suis dit, non, ça ne pouvait pas s'arrêter à moi. Il fallait que d'autres jeunes Africains sentent ce que j'ai ressenti, entendent ce que j'ai entendu, voient ce que j'ai vécu. Alors, j'aurais du mal à traduire parce que c'est long. Juste, je vais synthétiser déjà ce que vous êtes du Mali, c'est ce que j'ai bien compris. D'accord. Nyakubahwa perezida aratubwira ko ari uwo muri Mali, akavuga ko yagiye mu Rwanda kabiri niba nanumvise neza. Ubwa mbere yaje muri Rwanda Day muri 2013, yumva abona ukuntu abanyarwanda bakunze u Rwanda rwabo, bimutera ishema, yumva n'amagambo yanyu ku buryo byamuhaye icyifuzo cyo kujya mu Rwanda ajyayo kabiri. Maintenant, je vais vous demander de pouvoir synthétiser si vous avez une question. Je vais juste terminer en disant que justement, après octobre, en décembre, on était 400 jeunes africains de 40 pays différents à Kigali. Ngo bagiye ari abanyafrika, abana b'abanyafrika 400 mu Rwanda. Uvuze muri octobre, novembre, mu kwezi kwa 10 n'ukwezi kwa 11 ku mwaka ushize, l'année passée, je suppose. C'était en 2013. En 2000, muri 2013. Voilà.
ta question maintenant. Donc, s'il te plaît. oui, c'était juste pour dire effectivement que suite à cela, nous avons pris des modèles et des exemples au Rwanda. Nous avons initié au Umuganda Africa, dans 4 pays africains. Alors, tu vas m'aider pour que je... Hein? Nyuma yaho bafashe igitekerezo cy'umuganda bakijyana iwabo niyo mpamvu bamushe 4 pays. Bakise Umuganda Africa. So in 4th country, in Senegal, Guinea, Mali, and Côte d'Ivoire. Rwanda Day is not only a space for a meeting between Rwanda and entrepreneurs, it's also a space of inspiration for us as African youth. We are working in your path. It's a very good place for us to take in your leadership. So this is what I wanted to say here today. Je vais te remercier. J'ai juste une question. Alors, tu poses la question. Je suis vraiment désolée. Il fallait on va que écouter ta cela. question et Voilà. merci pour l'introduction et cette chaleur que tu nous accordes. Maintenant, la question. So I have just one question. How can I do as a non-Rwandan, not married to a Rwandan, no parents Rwandan, no Rwandan children? How can I do to have a Rwandan passport? And why not? Thank you, and maybe a diplomatic passport. And Dagushimira, je te remercie. Just to finish, I'm sorry, just 2 words. We are fighting today for a visa-free Africa, and in the African Union, you are, I think, today a great leader. So, what are you doing today to inspire other African head of states to take the example of Rwanda in a first step to give access only to all Africans to their country by taking the visa at the borders, and to, at a second level, to have a country free of visa for us Africans. Thank you very much. Merci beaucoup. Merci beaucoup. I take this? I go with this? Yeah, Okay, reka wenda ibyo ngibi ikibazo cya Marie Claire cyo twakirangije. Then ku bya Marie nagira ngo amenye ko mu by'ukuri u Rwanda nicyo gihugu cya mbere kuvaniraho requirement ya visa ku banyafurika bose. Donc le Rwanda est le premier pays qui a enlevé qui a donné les facilités de visa pour tous les Africains. Voilà. Sinzi ni uko yaje byagenze bite, hari aho yagombye kujya gusaba visa cyangwa? Comment tu es venu? Est-ce que tu as dû demander le visa? Tu peux répondre en anglais comme ça. Baza mu Rwanda magana ane baje. Quand vous êtes venu à 400. Yes, I took a visa at the Rwanda embassy in Paris. Thank you, Mr. Kabale. Yeah, but you didn't have to. I know I didn't have to. Yes, yeah. because, but I take a long period visa. Sure. So yafashe visa anyuze mu embassy y'u Rwanda mu Bufaransa, ariko ntibyari ngombwa. Ubundi cyajya gukora, ariko hari ubwo indege airlines ziruhanya babona udafite visa bakibwira ko batari bukwemerera aho ujya. Yes. Ariko ubundi bo bamaze kubimenya bose ko iyo uza mu Rwanda uri umunyafurika visa uyibonera ku kibuga mu Rwanda iyo hageze ntabwo. This is what we did for the youth, the young people who came in Rwanda in December. They came at the frontier and at the airport and they took the visa. Very good. So, gukora ibyo rero nuko byari ngombwa
twe twumvaga ariko bikwiriye kumera. Icya kabiri byari no gutinyura wenda n'abandi banyafurika bibwira ko uhaye abanyafurika bandi viza harimo ibibazo, twagira ngo tunerekane ko nta bibazo birimo. Urugero twatangaga rero byari kugira ngo n'abandi banyafurika, kandi harimo benshi bamaze kubikora ubu ngubu. C'était nécessaire et surtout c'était pour donner l'exemple aux autres Africains, pour ouvrir les portes, et beaucoup d'Africains maintenant se sont inspirés de cela. D'accord? Icyo kubona citizenship y'u Rwanda birashoboka. Tu pourrais avoir la nationalité rwandaise, c'est possible. No kubona umugabo w'umunyarwanda niba atarashaka. Murabimvugiye nyakubahwa Président, vous pouvez même trouver un mari rwandais. Niba atarashaka nabyo birashoboka. Niba atarashaka birashoboka nabyo. Si tu n'as pas encore d'époux, c'est too late. Ariko niba twumvikane hari uburyo bundi bwinshi bishobokamo, ntabwo ugomba kuba warashakanye n'umunyarwanda iteka. Hari izindi mpamvu, ibyo ngira ngo niyegera abashinzwe ubwo buryo mu gihugu cyacu bashobora kumubwira inzira anyuramo. Birashoboka, hari abanyamahanga benshi bamaze kubona citizenship. Donc il y a beaucoup d'étrangers maintenant qui ont obtenu la nationalité rwandaise. Il existe des possibilités, il faudrait s'approcher auprès des personnes qui s'occupent. Et concrètement, on peut vous donner l'information par après, comme ça. Murakoze, nyakubahwa Président. On va... twari twavuze hari inyuma nta ikibazo twakuyeyo. Hari inyuma. Yego. Ndabona hari umuntu uhaye undi mikoro hari inyuma. Oya bayitanze. Okay, hari umuntu ufite mikoro wambaye ikote ry'umweru hariya. Murakoze, mureke tumwumve mu cyubahiro. Nous allons l'écouter. Murakoze cyane. Nitwa Mupenzi Basinyize Veniste i Buruseli mu Bubiligi. Ndashimira nkanatanga ubutumwa. Okay. Hari umuntu uriho ubaza hariya inyuma. Ntabwo tukubona neza, wambaye jya mu murongo hagati bakubone neza. Nyakubahwa Perezida akubone neza n'abandi bakubone. Ubundi bakwiye kumushyiraho hano. Ni ngiye babona. Navugaga ko navuze amazina yanjye Mupenzi Basinyize Veniste i Buruseli mu Bubiligi. Navuze ko nshimira nkanatanga ubutumwa. Mufite byinshi nyakubahwa Perezida wa Repubulika byo gushimirwa ntarondora, ariko nkanjye by'umwihariko kuba ndi muri iki cyumba nk'umunyarwanda mu bandi, kuri njyewe n'ikuzo, kubera ko urukundo n'urugwiro banyeretse bituruka ku rugero rwiza mubaha, kubera yuko njyewe ndi intama yari yarazimiye. Mbivugira ko kuva muri 1991 kugeza ndetse muri 2015 ni narakurikiye umuntu muri politiki, ariko ngeze aho ngaho nsanga nari naribeshye. Nkaba mbwira izindi ntama nazo zazimiye nkanjye ko zaza mu kiraro kuko hashyushye. Maze gusobanukirwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika nk'umuntu wabaye umunyamakuru kuri Radio Rwanda, nk'umuntu uzi agaciro cy'itangazamakuru, maze kubona kandi ko ibinyamakuru byinshi biri hano hanze akazi bikora ari
ako gusebya u Rwanda n'abayobozi, nisunze bamwe tubyumva kimwe bari hano, dushyiraho radiyo yitwa radiyo umubano itanga ibiganiro kuri interineti, ibiganiro bikwiriye u Rwanda n'abanyarwanda. Ngaba ntanga ubutumwa bwo gukangurira abanyarwanda bose bari hano ndetse na diaspora nyarwanda ya hano mu Bubiligi kugana no kumenyekanisha radiyo umubano, kuyitabira mu biganiro byubaka igihugu, tukaba ndetse tuzanakorana n'andi maradiyo yo mu gihugu dusangiye uwo murongo wo gukunda igihugu. Murakoze, murakarama. Alors, urakoze ku gitekerezo. Hari umubyeyi hano, nyakubahwa perezida wa repubulika yari yavuze ariko yicaye, ndabona muri benshi ndamubuze. N'uyu mudamu wambaye icyatsi niba nibuka neza, n'uyu mugabo nawe. uyu mudamu n'uyu mugabo, turabaha ijambo. Murakoze kumpa ijambo perezida wa repubulika, ndanezerewe kubabona uyu munsi. Nitwa Uwizeye Vanessa, ndubatse, mfite abana babiri. Mfite ikibazo cy'umuryango cyabatewe na jenoside ya 1994. Twari dutuye mu Nyakabanda, aho twasenyewe itariki 9, ntibasiga n'itafari na rimwe. Rero gacaca iza kuburanisha, ndabona mbanje kubashimira ko buri muntu wese abazwa icyaha cye, icyaha ari gatozi. Abo badusenyeye gacaca yabategetse kutwishyura zari ingwe ebyiri zari zasenywe mu Nyakabanda. Noneho abakuru, uwari uyoboye gacaca icyo gihe witwa Kabanda, yishyuriye umwe, twebwe aratunyanganya. None haragenda no mu gitabo cya gacaca acamo irangiza rubanza, biragaragara mu gitabo. Batwohereje ahantu hose, yaba twandikiye umushinjacyaha mukuru, twoherejwe muri maje, twoherejwe ahantu henshi hanyuranye, ariko icyo kibazo ntibagikemura, ahubwo barongera bakagisubiza hasi. Ubwo rero nkumva ariko ari mwe mwandenganura. Ikindi ni icyifuzo gito mfite, nk'uko turi hano dufasha imiryango yacu, hari minisitiri wavuze ku bashoramari, ariko twebwe imishahara yacu hano ntitwemera gushora imari, ahubwo dukeneye kwiyumva nk'abari muri ya diaspora, tukagera mu Rwanda natwe tukibona muri biriya byiza bihari. Natwe dukeneye kubona amakredi mu buryo mwatunyuzamo muri diaspora, natwe tugashobora kugura ariya mazu meza, natwe tukabaho nk'abandi. Hari umugabo wari uri hano nawe nyakubahwa perezida wa repubulika yari yavuze, mwivuga amazina noneho mubaze ikibazo cyanyu. Ndasaba ko twese twatuza kugira ngo tubashe kumwumva. His Excellency, I am Professor Sobgui here in Belgium. I'm from Cameroon. I studied in Cameroon and I'm working in Europe. But I don't forget where I come from. I have a project with a couple of friends and Rwandese. And the project stemmed from the observation that there were too many patient evacuation towards Europe or US or even India, which is quite disappointing sometimes, given that those patients, when they arrive in hospitals here, is Africans who takes care. And my concern was, how come that we cannot go there and train ours and give those health care to many as possible? I have tried in my own country, and it was very difficult. I have now tried with Rwanda. I'm quite lucky, and I think that everything will stem from Rwanda and spread all over Africa. We have presently a project on mini invasive surgery.
And our aim is within 5 years, and thanks to the Minister of Health for all her support, the University of Rwanda will implement a program to train Rwandan surgeons and the East African professionals in this field of surgery. And to make it work very concrete, we want to be evaluated every year. And this October, in Kigali, in the Convention Center, the reference, as you know, and I'm so pleased to see that Africa will have such structure, we will be pleased to present to you what are the innovations that Africans are able to do. And this will be yearly. And from here, I wish to seek the support of the Ministry of Infrastructure, since I've heard that Rwanda will be landing in Brussels, because Africans who are physicians in hospitals murakoze cyane nyakubahwa perezida wa Afurika. Reka rero twakirire ikibazo cya nyuma nimba mubinyemereye turangize kuri runo ruhande yakomeje kumanika ukuboko. Murakoze. Nyiricyubahiro bwana perezida wa Repubulika y'u Rwanda, ndabaramutsa n'icyubahiro gikomeye cyane. Witwande? N'abavandimwe bose mwaje hano. Witwande? Nitwa Yunusu wa Maridadi. Maridadi ni umuhindi wa mbere waje mu Rwanda ku ngoma ya Mushinga. Warakoranye. Maridadi niwe wakiraga ba Rutagarama bakaryabwite barwigemera bose aho ngaho bazaga iwacu. Twumvikane. Yego bwana perezida, ndabashimira cyane, nategereje umwanya muremure kugira ngo mbabone, mbashimire ku bintu mwakoreye igihugu cyacu. Mperutse kujyayo ndahayoberwa rwose, nasize ari amatongo. Ndahayoberwa rwose, ndabaririze imihanda barangaragaza. Nuko nukubashimira, nukubasabira ku Mana ibahe ubwo bushobozi, mukomeze, murambure, murambe abavandimwe bose bari hano. Namwe dushire hamwe, tujye hamwe, dukorere igihugu cyacu. Ndashaje ariko umutima nturasaza, uracyari iyo ngiyo. Harakabaho u Rwanda, harakabaho bwana perezida wa Repubulika y'u Rwanda Kagame, mutware wacu adutwara, komere mumusabira. Thank you. Imana. Je suis guinéen, un pays qui est voisin du Mali. J'ai écouté ici. Je peux t'aider à traduire. Nitwa Mamadou va muri Guinea, igihugu gituranye na Mali. J'ai écouté ici l'expérience du miracle rwandais, c'est très impressionnant. Mu bintu bimeze nk'akataraboneka kuri njye byantangaje. En 2 mots, je vous dis l'expérience du miracle guinéen. Mu magambo abiri ndashaka kubabwira nanone amayobera yabaye n'ubundi muri Guinea. Pendant 50 ans, on n'a eu que 2 présidents de république. Mu myaka 50 twagize abaperezida babiri gusa ba repubulika. Le premier a fait 26 ans, le second 24 ans. Uwa mbere yakoze imyaka 26, uwa kabiri amara 24. Est-ce que tu peux arriver à ce que tu veux dire juste? Rien n'a changé sur la situation du pays. Muri icyo gihe cyose nta cyahindutse ku gihugu.
La communauté internationale et les bailleurs de fonds ont demandé de mettre le pied avec pression sur l'accélérateur de la démocratie. abanyamahanga n'umuryango mpuzamahanga basabye ko hashyirwamo ingufu bagahapuresha igihugu kugira ngo demokarasi itere imbere. Ce qui fut fait ainsi en 3 ans, nous avons eu 3 présidents sans députés. Ati ibyo byatumye mu myaka 3 tugira abaperezida 3 nta mudepite tugira. Par rapport à l'expérience du miracle guinéen, je pense que l'expérience du miracle rwandais est une bonne idée. Ugereranyije nuko byabaye muri Guinea, ntekereza ko ibyabaye mu Rwanda ari igitekerezo cyiza kandi cyo kureberaho. Accepterez-vous de porter le message de l'expérience du miracle rwandais aux autorités et au peuple de Guinée que nous aimons beaucoup? Mwakwemera nyakubahwa gutwara ubutumwa bw'ibyabaye mu Rwanda ku baturage bo muri Guinea n'abayobozi bo muri Guinea kugira ngo babyigireho? Je vous remercie. Murakoze cyane. Guinea wavugaga ngira ngo azatwara ubutumwa muri Guinea iwabo abutugerezeyo ababwire kandi ko nk'abanyafurika twifatanyije n'abanyaguinea kugira ngo bagire ubuyobozi bwiza n'ubuzima bwiza. Murakoze nyakubahwa perezida wa Afurika kuko ngira ngo amasaha ari gukura, reka munyemereye twafata ibibazo 3 bya nyuma hano hejuru, 3 gusa, 3 gusa bya nyuma hano hejuru aho ndi, hanyuma tugasoza. Murakoze. Hanyuma rero reka duhere kuri uyu mwako mugerageze kugira vuba, can go straight forward to your point. Thank you so much. I've been trying to ask the president a question. I've been running up and down to get this question, and I'm really delighted to ask it now. Mr. President, Rwanda is not the first success story we have had oh, sorry, my name is Michael. Yeah. Rwanda is not the first success story we've had in Africa. Zimbabwe was once known as the fruit basket of the southern region. Ivory Coast was once seen as a success story. There are a few other countries that have been mentioned as success stories, but they were not sustainable. What have you done, or what are you going to do to ensure that Rwanda does not fall into the same category of countries that were the ones known as success stories, but they failed along the way? And one more thing, Mr. President, last night I was at home, I wrote this letter, I wanted to give it to you today. And this is my opportunity, please. I don't know how it's going to get to you, but I want you to get it. So I'll hand it over to you. I have my staff here who will pick it from. Okay, I'll give it to him, and hopefully you get it. You give it to that person, actually. When he comes back, he will give it to us. The master of ceremony is there. So. Thank you, Your Excellency. Hanyuma reka dufate ikindi kibazo cya kabiri hano. Murakoze cyane. Ye mazina nitwa Sentenga. Ikibazo nangwa gusaba mfite ni icy'ubutaka. Ibyangombwa turashima kuko iyo umuntu agiye mwashyizeho diaspora desk muri foreign affairs. Iyo ugiyeyo baguha urwandiko bikakorohera. Aho rero dusanga ibibazo kuko iyo tuvuye ahanga tuza dufite nk'ibyumweru 2 nangwa 3 bya holiday. Aho ikibazo kiri rero ni land office. Land office na Gasabo. Land office ntabwo dufite diaspora desk. Ugirayo rero uzagarukejo bundi ibyangombwa ukabayo utabibonye. Okay. Nta kibazo ntabwo ari ikibazo cya diaspora desk, ni ikibazo cyo gukemura ibibazo biba byaje aho byaba bituruka hariho hose. Murakoze cyane. Ngiye ikindi nabazaga ubwo ni imikorere mibi gusa ariko byatungana, ntabwo ikibazo kizakemuka kubera ko umuntu avuye muri diaspora, gikemuka kubera ko gifite abagikemura kandi kiba gihari.
ikindi cya nyuma ni ukugushimira urubyiruko rwacu kuba mwarabakizeho ingando ifashije abana cyane ye nanone icyo twasaba ni ukugira ngo bajye tumenyesha hakiri kare nibyo tuzakomeza kandi bazabamenyesha hakiri kare. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Afurika, reka twakire ikibazo cya nyuma. Ari uwo muntu. Yeah, that's the one that I'm going to. Well, no, there's actually two that has been putting the hands. Okay, go ahead. Yeah, this one, and then we finish. Thank you. Yep, Mr. President, there's a gulf between you and the gallery. We need you up here because we've been sort of ignored a bit, but here we are. It's lovely to get an opportunity to say something. You were saying something in your speech about 1 million people being taken out of poverty. What's your name? My name is Hugh, and I live in London. I've had a job in London for the last 36 years, and I feel I've never emerged from poverty. And my question is to do with that, that emerging from poverty is... okay, please. You said you took a... Say again, yes. Yes, emerging, 1 million people emerging from poverty in 2000s. And I wondered what the criteria is for making that assessment. What is the criterion for getting someone out of extreme poverty that you quoted in your speech? Because I've never come out of poverty myself. That's my feeling. Because there was no way of measuring it, or what? Sorry? You didn't get out of poverty because there was no way of measuring it, or what? No. Well, I feel very poor all the time. Thank you. So, if you felt you are not poor, then you would have gone out of poverty. Okay, reka tunyure muri ibi ngibi. Hari uwabajije yabivuze mu Cyongereza avuga ko u Rwanda twakwihangana tukaceceka tukagarura cya kinyabupfura nk'iki dusanganwe hano muri diaspora. Murakoze cyane kuba mubikoze. Murakoze cyane. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Afurika, murakoze mubitwemeye. Hari uwavuze ikibazo yabivuze mu Cyongereza avuga ko u Rwanda atari rwo rubaye urwa mbere kuvugwaho ibyiza. Atanga ingero za Zimbabwe n'ahandi n'ibindi. Ariko nagira ngo mvuge ko ari Zimbabwe, ari ibyo bihugu bindi yavuze, buri kimwe gitandukanye n'ikindi, kandi nabyo bitandukanye n'u Rwanda, n'u Rwanda rutandukanye nabyo. Bifite uzasanga hari aho bitandukanye, nubwo ari Abanyafurika dufite aho duhuriye twese, ariko uzasanga ku buryo bw'umwihariko hari aho igihugu kimwe gitandukana n'ikindi, cyangwa abantu bayobora bagenda batandukana n'abandi. Ariko noneho hari n'ibindi bihugu biri muri Afurika, ariko noneho sinzi niba twanajya no hanze ya Afurika amaherezo, ariko mpereye muri Afurika ntabwo yavuze ibihugu byose ko byabanje bikavugwa neza, noneho bikaza kugira ibibiranga bitari byiza. Hari ibitaragize amateka meza biza kuviramo ko bigira noneho isura nziza, bigakomeza bigahera aho ngaho bigakomeza. Ariko ikibazo avuga wenda ndumva nshaka kucyumva mu buryo avuga ati
ni nk'aho yavuze Afurika yose ko idashobora kumera neza hari nibwira ko bigomba kuba atari byo ariko ku Rwanda ku buryo bw'umwihariko niba ari cyo yabajije navuga urugero rwa mbere nta nubwo ari jyewe bikwiye guturukaho cyangwa umuyobozi w'u Rwanda ariko aba banyarwanda bicaye hano mwumvaga ibyo yavugaga icyo kibazo ubwanyu mukwiye kugiramo uruhare kugisubiza ntabwo ari kugisubiza none mvuga ndavuga ni ukugisubiza ku buryo bw'ibikorwa dukwiye kuba duhuriyeho bya buri gihe bizatuma u Rwanda twavugaga mu kanya cyangwa urwo yavuze rwakomeza kugira isura nziza nk'uko rumaze kuyigira mu myaka ishize tumaze kubona imyaka 10 ishize cyangwa 15 kugeza ubu igisubizo cya mbere kiri muri mwebwe abanyarwanda niba mwamwumvaga igisubizo nimwe kirimo cyangwa se natwe turimo ariko dufatanije ngira ngo rero icyamuha icyizere ndaza kugira ndamusubiza ngira ngo mu rurimi yabajijemo kugira ngo abyumve neza niba ntawumusemurira ikibazo aho ahambere akwiye gushingira icyizere ni kuri mwebwe n'ibyo navuze mumaze gukora mu myaka 19 ishize n'ibibazo twahuye nabyo uko twabinyuzemo n'ukuntu dukomeza mu nzira y'amajyambere nimwe mukwiye kuba mwamusubiza cyangwa se yabyumvise mu byo twavugaga kubera ko ibyagiye byubakwa akenshi byabaga bishingiye ku banyarwanda n'ukuntu bakorera hamwe kugira ngo bishoboke igihe rero mfite icyizere mpereye ku banyarwanda ariko nihagira igihinduka ubwo nanone nimwe bizaba biturutsemo mu buryo bw'amajyambere